Atongoi ma amwaitũ na ala makonetw'e kyamanĩ kya DCP kya ũla ũnaĩ mũnini wa mũsumbĩ Rigathi Gachagua kwa ũkũmbaũ nĩmaumanĩa vanene ũneeni wa oyu mĩtũkĩ wa ndongoi ya ala aingĩ mbungenĩ nene Kĩmani Ichung'wa wa kwĩ Pastor Dorcas Gachagua. Atongoi aa nĩmenda Ichung'wa kwĩtya ũekeo wandanĩ, mayasya aema kwĩka ũu aĩlĩte kũkwatwa na kwĩkĩwa mbĩnĩ. Ĩngĩ nĩmavũthĩĩsye ũtongoi wa silikalĩ ya Kenya Kwanza kwa kĩla makĩta kũema kũnenga amwaitũ ndaĩa. Kwĩanana na amwaitũ aa nĩ kana Kĩmani Ichung'wa ethĩĩtwe aivũthĩĩsya amwaitũ na silikalĩ ĩkavindĩĩsya kĩĩ. Yu nĩmenda mũvĩa wa DCI ũmosee matambya o ũndũ wĩthĩĩtwe ũimosea ala methĩĩtwe maivũa silikalĩ. Ben Mũsaũ na maũvoo. Ĩvyũvĩ nĩyĩendee na kũmwingĩvĩa mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Kĩkũyũ Kĩmani Ichung'wa, ĩtina wa nguthu ĩmwe ya amwaitũ ala me mũamba na kyama kya DCP na kĩla kĩtongoew'e nĩ ũla ũnaĩ mũnini wa mũsumbĩ Rigathi Gachagua kwĩyumĩlya na kũteta nĩ ũneeni wake ũla ũnaneenie kũmũkonia mũka wa Gachagua, mũtavany'a Dorcas. The Democracy of Citizen Party, DCP, Women expresses deep concern over two troubling developments that speak to the growing culture of political intolerance and moral decay within our national leadership. First, we strongly condemn the unfortunate and disrespectful remarks made by Honorable Kimani Ichung'wa against Pastor Dorcas Rigathi. Amwaitũ aya nĩmamwenda Ichung'wa kwĩtya ũekeo wa wandanĩ na aema akwatwe. Maitũla mũtĩ silikalĩ ya Kenya Kwanza kwĩtha yĩna kĩvũthya kwa ũtongoi wa amwaitũ. We demand an immediate retraction and apology from Honorable Ichung'wa. Leadership demands restraint, maturity, and respect, especially towards those making a difference where others remain silent. Amwaitũ aya nĩmateta kwongeleka kwa syĩko sya ũvithũkĩi wa amwaitũ, maiweta kuma ĩvinda ya maandamano, aka mbee wa 25 nĩmanyamaĩtw'e kĩ-mwĩĩ kwĩanana na ĩkundi ya FIDA na yĩngĩ ya Usikimye. During the recent nationwide demonstration, over 25 cases were documented by FIDA Kenya and Usikimye Group. Cases of sexual assault, including rape, gang rape, molestation against women and girls were reported, and the government has said nothing so far. We stand in full solidarity with Pastor Dorcas, Honorable Jane Kihara, and youth leader Wanjiku Thega. Their courage in the face of intimidation is a testament to the resilience of women who refuse to be silenced. Yuyu aya nĩmawenda ovisi wa DCIO kũmosea Ichung'wa matambya ma kĩ-mĩao, o tondũ methĩĩtwe maimosea ala malũnga silikalĩ ya Kenya Kwanza. If Kimani Ichung'wa does not apologize to we the women of this country, and if he's not arrested, he's only going to be confirming what we the opposition have been saying and we as DCP party have been saying, that this government has become blind to anything that is done by anybody associated with government, but they want to open their eyes and bring false accusations against anybody who is not in support of their regime. If Kimani Ichung'wa and his utterances are not going to be called out by women leaders in that government, by women leaders also in Kenya Kwanza party, parties that are affiliated to them, we are going to be confirming one thing, that the Kenya Kwanza regime has no respect to women, Kenya Kwanza regime has no respect to our mothers, and Kenya Kwanza regime has no respect to the family as a unit of our community, and we are not going to stop calling it out. And if he's not going to be arrested, we have organizations that are beyond this country that we are going to keep documenting all these utterances with. The Kenya Kwanza regime is sinking, weighed down by its own arrogance, political blunders, and a wave of arrests and intimidation targeting dissenting voices. No one will come to its aid. The people of Kenya are awake, and history will not be kind to a government that chooses oppression over dialogue. Kimani Ichung'wa, uko na tabia mbaya sana. Na tuko na information you are targeting women, and as women we are not happy. Tuko na habari ya ambayo wale wanaume ulifund wakati wa maandamano wakarape watoto wetu, wakarape wanawake wetu huko town, and the DCI is silent about this. Tunaomba DCI, ile nguvu ambayo mnatumia kukimbiza wanawake wa DCP, mtumie nguvu hiyo hiyo kushika Kimani Ichung'wa. Wamama, mnasema Ichung'wa ashikwe, asishikwe? Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ.